Dimu Tuhan marita dengan bahasa itu. Ang dihamu sudina akapinok par. Adong beberapa orang nong hamba Tuhan. Tuhan matotong manuatot Tuhamuna alas niro. Di pelayanan na pinatuan ni padita taon. Sa tong bedala tolmu. Ubal kasian na ni layanan nai. Manang gumudang sian rohan na pinasat ni banai. Patupan di Tuhan matuhamu las niroha tu juluan ni arion. Dihamuna akanak ko nasida. Parumain na sida elana do corona do sudima nang pahupu nabi so ni manang kami siya bilay hubang adong ko hupa to kahar so sada sosial di pendeta na rumi bilay humbangon dohon do beba na mapaya sosial pendeta nong moding padita tagultong padita si hopping tuluma padita halaho nong borhat di bagasat tao non siap bilay humbangon dohon do pe nasida paborhaton padita tagultong cara doho do pinasida mengalir sosial tu paditata si hopi sonari macalo sosial mebar alai dak tibana le anoni tu hamu keluarga no pasatonan ngolu tu songo dia pe anon jumlah ni i pakorhon nai masa tu hatta jalan wedu boto mui polala di balgana ubana ni calo ala ni odik no pana ni juarron ni nalak batak jadi marhite sia ni di pasu-pasu Tuhan ma hamuna laho mamakei tu akan keperluan dia ka pinoparna sida tu joluan dario nobal gasiani ala masuk dua mata pendeta Abner Simanulangon menjadi anggota BPJS ke tenaga kerjaan na pinatupan ni pemerintah na totong di MOU oleh Gereja Pentakosta Indonesia tu pemerintah jadi terbit kartu nasida jalan di jalo kartu naik adi jalui mang dari dia penoy kartu nai aku foto hami mungkin dia anak nasida jadi mulai dono kartu itu BPJS heping manon pas satu nasida muse tu keluarga sejumlah 42 juta jadi di bagasan ini ala di daftar keluarga ni iban daftar keluarga anak Holland sada nama anak kona hubereng disi ima sebagai ahli waris si Windy Elfrida si Manul baru Manulang alai benota de penomuse ahli waris wis tabana yang nak nasida mungkin situ atau mangisi mano kamu berdosiro yaka persyaratan nasi atau romunan non asabui pasatotai tu BPJS ketenaga kerjaan melalui pengurus Gereja Pentakosta Indonesia jadi hopak tu si adong lo akasi urusanmu aka surat kematian siapa pemerintah surat kematian siapa rumah sakit mologi rumah sakit modik baru nama si surat kematian sian sian catatan sipil do takkan opartusi do keterangan waris ahli waris sian kepala desa ipatu paman noni kalau menurut tunjuk kami ya kami maafkan Tuhan ulah mumai do tinggal di liam batas waktu mang 3 mingguan non asa bui tinggani jala uang nayan non dan bui langsung tu sudah keluarga tu ahli waris na mengalian fotokopi ni rekening nama non si mama suki dari nasida ma boy na berhak tu sih alai pangiduan nami sotung gabe adong pakurangina di hamusudi alani unak pulai harapuk kamu di pertuaun ni pada tahun unak pula pikir kamu inarongi jadi menyusul mai siap pudi ya kapasu-pasu next pasal ni Tuhan musi so ni saat ni hata siap kami wilayah humbang pendeta guru Injil lo situa dok sudi matahaya ka jemaat ni Gereja Pentakosta Indonesia na di wilayah humbangon duk sidungan non hita upasahat tami songon nama jalan anom la upasahat tami manotu hamu upasahat tami manotu pada tabakara laho manutup tangiang pemberangkatan siano pembangka siano tu gereja jadi boy mah boleh tosope na atau kamu penon acara jadi saya noni oleh kami upasahat tami masuk itu protokol non asal tuh kamu musi acara so ini mah acara sian hami upang itu hami macalang mah kita sian sia sudi kuria kamu mah edeta jadi mulai tadi amang di hata itu hata nong pinasa itu hami anu tu hidup berjalan raja nami adong hira elemen untuk mulai itu hamu si pasal nami mau hamu terima kalau macalang mahitan Bama puji-pujian tujuh Tuhan di Bali opunan di sisa buloki
Nasta jalang ma hasu